Tulong harong sa Barangay Orosite, Legazpi City ang natumtumin kalayo ka sa bagong alas 4 nin maagahon. Saro sa mga nasuluan ang residenteng si Jonah. Makulog sa iyang buot na sa sarong iglap na waraan mga pinundar nindang mag-agom. Maginaan sa idang tipo na kwarta asin mga ilalakong paninda ang nadamay man. Sa ibong kaini, pigpapasalamat niya na sa nadaang daing nakulugan na miyembro kan sa iyang pamilya. Mapuuna naman sa uno, dahil na naman sabi nga, nahirak na ako sa apo ko, taka sa bago. Nag-ano siya, nakisakat kami kay Harong. Niya ko, ma-sleep ka? Sabi niya, niya ko, higda na dyan, tapi pahigda man ko takan sinakatan mi Harong. Sabi niya, uwi tayo mama. Sabi ko, dahil mo kita ng ulian buboy, wala na kita Harong. Sabi ko, duman garpig gumos ang puso ko. Sanay baga kami kang may sadiring Harong, yaon dyan suaki, yaon, kumbaga yaon, komportable ka. Sigun kay Senior Fire Officer 4 Gary Santander, ang Chief Operation kan Legazpi City Fire Station. Mag-aalas 6 na nin aga kan maideklara ning daining fire out. 5 fire trucks asin sarong Chinese fire volunteer ang nagtarabang man sa pagpundo kang kalayo mantang dai man na nai-record na binawian nin buhay ulugadan sa insidente. May mga previous record naman kami dyan sa area yan, pero halos mga residential din ang nasulo. Kadak lang kan sulo dati dyan, pig-respondan may, mga post-fire lang. So nguya naman nagkaigwa ki structural fire sa Barangay Orosite. Padagos pahas tangunyan ang pigigibong investigasyon kan BFP kung ano ang kausa asin kung pira ang winalat na danyos kan nagbungkaras na kasulo. Ongoing po ngayon ang pigkakandak na investigation, although may mga ideya naman duman sa mga investigador, may investigador na duman kan oras kan solo. Pero dahil niya pa man na-establish. So, nga ni, verified ang report me, kaya po hindi itong establish or tsuri ninda duman kung saan ito kung ano so cause kan solo, kung saan talaga duman nagpon sa area na ito. Tapos, regarding naman sa extent kan damage, under investigation kung piraan kantidad kan damage po duman sa solo. Mientras tanto, sigun kay punong Barangay Mariano Oriel Madela, bukas man ang Barangay Health Center sa mga nasuluan niyang residentes in kaso mayo pa ang mga ining masisirungan. Actually, kusubago na atab, pinabuksan ko ining health center para digdi na mag-i-restart sa mga apektado. But susaro nga ni po, baka busy pa yung paduman sa pagtaraning na pamilya. Ang sabi ko man sa inda, nakabukas ang health center just in case kung wala talaga digdi na na sinda. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.